iti balasang napanak nagpasyar ko nana ay manong ko dumanon ka ditoy manong ko taat tugaw ka nagyam amo agket ay agner nervyosa Apay gugusag ka man. nagyam amo agket ay agner nervyosa Ay, ang nervous Nagyang ka. amo agket ko nana manong ko di kami nervyos nagam amo kami ay agner nervyosa impot noktoy ayat ay mababainak Ni Manong me. impot noktoy ayat ay mababainak impot noktoy ayat ko nana agpadatat maritik na impot noktoy ayat ko nanakit manong ko ay ayaten kamen inig gamagtangan ay mababainak inig gamagtangan ay mababainak inig gamagtangan kunana ay adayo kapay ay ayatek inig gamagtangan ay mababainak inig gamagtuming ay mababainak inig gamagtuming ay mababainak inig gamagtuming kunana umas asideg ay ayatek inig gamagtuming ay mababainak inig gamaguseg ay mababainak Karang padlatan eh. inig gamagkuseg ay mababainak inig gamagkuseg kunana may labesen ay ayatek inig gamagkuseg ay mababainak inig gamagbarukong ay mababainak Parehas kita. inig gamagbarukong ay mababainak inig gamagbarukong kunana ay adayo kanay ayatek inig gamagbarukong ay mababainak inig gamagkusong ay agalo-alon Ni ang utso-utso. inig gamagkusong ay agalo-alon inig gamagkusong kunana ay asideg kanay ayatek inig gamagkusong ay mababainak inig gamagtenga ay di makatalna Oh, no. inig gamagtenga ay di makatalna inig gamagtenga kunana isoday tanay ayatek inig gamagtenga ay di makatalna inig gamagtenga ay adda iming na Ay, weekday ta. inig gamagtenga ay adda iming na inig gamagtenga kunana ay niwat ko ang may kadwa inig gamagtenga kunana ket alwadam no kagaten naka